alaikum, mara ya pvili. Aulindia Usamu yandjie. Ok, Usamu tsoyi. Voilà, Usamu tsoyi yandjia. Wonishio. Wonishio ndro. Usamu. Ouais, c'est bon. Ok, ok. J'essaie de voir cette fenêtre. Bonjour. Ouais. Voilà, voilà, rika Je suis là, Habibi. Ok. Ah, il a machine, il lâche. Sha tu vas charger téléphone. Ah, ok. Ouais. Bas, rika harumwa le suala ho, shile nde mpango wa pvili wahe, nde daki la pvili la mpango hatru. Ndarika zopva hanu wa ukana wakati maraisi wararu watrende wahe autonomie interne, watsukaya beaucoup plus déterminé, au yo tsukaya directement ouvert vers l'indépendance. Sha ko kama système ya progressif, hambapvi, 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 hambapvi. Rika harumwa le suala namnadje, au zinu ngondinde za pousser Ahmed Abdallah Abdurrahman, en 1972, ya ku accélérer ze processus, ya mwe mahadisi, ya tardje ihundre harumwa ze ndrongoo za husu uhuru. Donc, honesa kana hao wakati uwo, hadjirendre compte, awe ma élite wa wakati uwo, hadjirendre compte kana wendesi wao tatu, ni Mfarantsa, Mfarantsa ngudjo ngufanyo semblant, yo kabale ngu ishilizo wambao, sha katsu, hatamba amélioration, hatamba ndrongoo, odo wakati uwo wadjimaizi, ukana pvanu, ngwarumilwao ne Mfarantsa, hamba ukana, pvanga randisao mkontsi wa msinadi, ukana rihadisi, makali, ze kanuni zidjo kotsongeza rike huru emahaidja. Donc, iudo pvanu na razia. Donc, pvanu apva ndzoni uvumbulia apva haridjo pveza rende. Ye mahadisi ayo yaka namnadje? Mahadisi ya uhuru yandiswa ni Ahmed Abdallah randzi 72. Entre 72 à 75, mahadisi yaka namnadje? 72, enfin, mahadisi, enamna yandisa ukaya, 72, c'est en quelle date ? Je pense en décembre 72, e chambre ya des députés ya Komori, yaani de baraza la mawakala ya shikomori, la territorial, wa voté mémorandum, katiba, lionesa ukaya Wakomori ngwandzao, ngwatsahao Mfarantsa wandjie harumwa fikira zo handza ye Mkomori yandjie harumwa ye istiklali yahe. Wakati uwo, ye gouvernement ya Ahmed Abdallah hosoni, hawakiliwa nele baraza la mawakala ya Komori ukaya yende yatsahe madhwamana wa Farantsa wahadisi he namna istiklali ya Komori yabidi ipangwa, he namna istiklali ya Komori yabidi iwaswili. Ndo wakati kao, rikao ndjia, ndo maana kao entre décembre 72, yahe le katiba larengwa ni mawakala wa Komori, hata mai 73, ikao makalima, mahadisi entre yahe madhwamana wa Komori ni madhwamana Farantsa yandisa. Apvo emezi yapvira iyo, pvakaya makalima ikao yandisa, ukaya apvo ebidi yo rionane usiku kadha. Déjà hotso hantsi e agenda yo ukaya ngaridjo onana usiku kadha, namna feuille de route, namna mahadisi yadjo kohenda, wakati ula, omwezi wa mai, 7973, e madhwamana wa Komori, baadhwi ya madhwamana wa Komori watrendelwa na Ahmed Abdallah, warenge e ndege, wodja Farantsa, wadje wahadisi, wene Mfarantsa, wene madhwamana wa Farantsa, e namna makalima yadjoko, e maana mahadisi yabidi yendelee hata ndokaya, zinu kweli zadjiri ndokaya. Ye ministre wahe eze territoire zo pvondze za Kifarantsa, harenge kalima ho siku yeze mahadisi yandisiwao, harenge kalima yo lahiki, yo ni, sha e ministre Mfarantsa, kapvatsi wakati udzima yavumbua kalima la indépendance. Havumbua ukaya Wakomori wadja rihadisi ye namna ezi dhwamana zabidi zendelee usoni ili pvwake unanya entre yahe Mkomori ne Mfarantsa. Kadjandziha hata wakati udzima, kapvatsi wakati, kamdru hasomo ye discours yahe, kapvatsi wakati mdzima yaonesa ukaya pvanu ridja rivumbua ndrongoo za indépendance. Sha Ahmed Abdallah wakati harenge kalima, ondo ukaya pvahe kadjadziha hata ndrongoo yeye havumbua indépendance. Ka sisi Wakomori, roha Moroni, udja pvanu, djeri hadisi ye namna istiklali ya Komori yabidi irengwa, ihadisiwa. Donc voilà. Au moins, même si le kalima lahe indépendance kedjavumbulwa ne Mfarantsa wakati wela uwo, sha wandru pia ngwadjuwao ukaya Wakomori waroha Komori, waroha Moroni udja Farantsa, ili wadje wahadisiwa mahadisi yahe istiklali. Donc, makalima, mahadisi yandisiwa wakati ula rangu mai hata juin, donc irenge takriban mwezi, ili Wakomori wahadisi. Ndokaya, ezo ndrongoo mdru yazipvenuwa uza mwando ndokaya Wakomori, pvatsina ukaya mdru hadharau mdru, mana karadjo kutiri dharau o wazee, mana ondo warenge istiklali yahatru. Sha Wakomori namna waroha, madhwamana wa Komori, waroha Moroni udja Farantsa, udja Paris. Wakaya harumwa tabiri yokaya ngwadjao Farantsa, sha Ufarantsa nde mwandzani watru. Wakati uwo, ye mramba hindri, ye ma journaliste, enfin, ye matsambaza, watrangazadji, voilà, matrangazadji wa Farantsa, wakao, kangwa vumbua Ahmed Abdallah, wahamba l'homme de Paris, enfin, ye mwana wa Paris, mana, ye kalima ile namna kuhambu kaya, wakaono kaya Ahmed Abdallah ni madhwamana wa Farantsa, wakana unanya wa kweli, enfin, unanya wa kweli. Umwe, waka uhadisi haku hau Ahmed Abdallah, haka urumia izi ndrongoo ikao Mfarantsa hamwambia yafanye, yeye haka uzitekeleza Komori. Mbo djwa yazisome namna iyo. Sha nuzi tafsiri tsena ukaya. Samahani, ukaya Wakomori pvo wadja Farantsa, ils étaient surpris de uyono ukaya mahadisi yahao ya indépendance, ya hususwani na indépendance yahao ne Mfarantsa, kana kauhenda ke mangu, he namna wako yafikiri. Kwa sababu watu kufikiri ukaya, watu no kamu hadhara ule kalima, cha wako fikiri ukaya ngwadjao Farantsa, wadjo hadisi, juste wana ndrongoo watiti, wana ndrongoo watiti kao, wabidi wangaliwa, ili, juste des formalités, quoi. Enfin, tsodja wangalia ili, voilà, riredjei. Sha, hudja Farantsa, Ahmed Abdallah hono kazi, no kazi tsi nyangu. Heli kalima la Maore, heli kalima la he namna Wakomori waka ufikiri ye istiklali yahao, ndo ukaya waka uhandza déjà ye haut commissaire, représentant de la, haut commissaire yaka Komori, wakati ula yatolwa, yatsike haut commissaire, yatsike haut représentant de la France, mais pvwake raisi mdzima, raisi mdzima ndaye, nde Mkomori ikao, Ahmed Abdallah ikao, ngurumo yentsi, apvenge Wafarantsa wake pvala ha dzitso, ka wadowona, voilà, mais pas des acteurs majeurs, en fait. Voilà. Ngapvo iyo, ngapvo likalima la Maore ikao kwadja zinu ngaridjuwa namna zinu zadjiri uka kwadja wafikiriana, ngapvo ye calendrier wiyo ikao kedja tamkulwa namna ika mdru ye rambu endo, e calendrier, le katiba landzihwa dje, landzihwa ukaya Komori ngudjo ka indépendant, harumwa ye maha mitsanu idjao. Kapvadjandzihwa date mahususu kaya ndo siku unu, na harumwa ye maha mitsanu idjao yayo, ngelidio Wakomori wauzisiwa le suala, ye ngwandzao wake indépendant, hakwatsuhandza. Donc, kapvatsi hata date ikao ifixe ukaya indépendance ya Komori ibidi, katsuamba date ukaya le 25 ou le 26, mais ndo mwaha, yotsuamba ukaya o mwaha u mwezi, utsuamba ukaya o mwezi kadha wa mwaha kadha ngebidi hata ile date ndjoko ndo hudja wa Komori wa keni. Donc voilà, itwandzo he namna iyo kaya, dans une période de 5 ans, Komori ngwabidi wakena indépendance, na sha à condition kaya, harumwa yo wakati uwo, wauziswa le suala yahe référendum ka engwandzao akwatsuhandza. Wakati uwo, eka wamba ngwandzao, yapvo, wakati uwo ngwadjo buliwa wake ma indépendant. Sha, pvadja le kalima lokaya, pvanu kapvatsi Mkomori, ngapvo wa Komori. Mana, heni siwa ngeni Mkomori wahao. Na pvanu, mfikiri, mana pvala kwamba ngarivumbuao le kalima lahe istiklal, sha ngarivumbuao tsena he namna Mkomori leo, rabidi rudo fikiri e maudu yahatru. Lukaya, ngebidi yo, mfikiri, o udziro lonu wo, kartsu subuti rambe ndrongo za kweli kao, ngazidjo laumu e madhwamana Komori. Sha ngebidi yo, ritsodore meme Farantsa, Farantsa ndi ambi watru wa mwando. Yo, izo risa riamini, rizihantsi bavuni. Sha ngaribidi ridjuzise. Karitsi, attention, karitsi urema ukaya, e madhwamana ke yabidi warenge indépendance, indépendance yahatru ibidi irengwa. Beshe, ibidi irengwa maha rangu maha 1000. Sha ngapvo e namna e fikira yahadja, ukaya, e pvanu e fikira idjadje. Na hii, mimi, ngamfikiri ukaya, ngapvo udziro ukaya sisi wasi, enfin, katsamba wasi wasi, apvo en tant qu'historien. Ngamdjeredje ukaya, voilà, en tant qu'historien, mais surtout en tant que Comorien, ukaya, mathalan, ikaya tsi, narisofanya ukaya hama tsi pviri, au tsi nyenshi, ye maha iyo ya indépendance, ukaya, sisi wasi, waka udziro, ukaya, kapvadjakaya consensus, kapvadjakaya, c'est vrai que même si yo ndrongo ndziro kaya, sontsi paro ka harumwa fikira ndzima ya indépendance, zo ndrongo kao, Mkomori amba, izo mkinishihabli, kena ukiri, kaya ritsoka harumwa fikira ndzima, mana pvo sontsi paro tsojo ka magundzi, uka pvwake tafauti, uka muli nako no udzima, izo ndrongo kozo djiri, hanu mahala pia, kena ukiri. Sha, ngesi ngobidi wandru wadjiparise wakati udzima. I wakati ridjiparisa wandau, ba wakati uwo wa Komori, karika ushinda udjiparisa wakati udzima. Katsamba wa Komori, awa mvumbo Maore, nga mvumbo Ndzuwani, Ngazidja na Mwali. Karika udjifikiri, e mana, rangu wanu wa Maore, wandru mabaadhwi ya wandru kao wakana eze nvu Maore, wandisa ukaya sisi katsuhandza ndjari harumwa indépendance yahanyu. Isuala, mfikiri mbwese ye lirengwa nayi, hau lidharaulwa, hau lirengwa nayi. Mbwese lidharaulwa kahi, nasi wa Komori ngadjo shilizana, hau lidharaulwa kahi. No, ni déjà wanu ma Marseillais, harina tsinji ni tsi wa Komori, ni wazungu, ni ma métis, ma Kuruweli, ma tsinji ndahu, ngamdjo dja mlidharau ndahu. Sha, kwadja, enfin, kadja subuti rangaliana ho matsoni, de mana wakati ula nakodo amba ukaya pvo nesha, ukanga pvo assises si wandji urereme kotsi amba, ngadjo amba za kweli, heni zabidi zifusiwa, zifusiwa, sha wadjo baki ngwadjo baki harumwa nafasi, hau welewe ukaya pvanu, e ndzia rabidi ridunga pvaha ndzia kadha. Ngamfikiri, wede zinu kwikao ziri tralia, wakati uwo, umadhwamana wa Komori watsu zirambua, hau wazionea, hau waka uziona ukaya ngazidjo régler ha Juba, ukaya baada sisi, kanga pvo mani, ka mndru hatre Juba, notable wa humdji ula, notable wa humdji ula kaonana, e mani utsondjia, sha wakati la, wala wa Maore kwa eka harumwa ma notable, wa wandru, justement, ika, kamnodja mwade, mabuka, nyi tsi wa Komori, mrudi mwaredjea mkandanyi, na mdjeba pvanu si wa Komori, si wa damu ndzima na dini ndzima. Donc voilà, enfin, waka udziro wu, watsongeza indépendance ya Komori yandjia harumwa balbala, yatsongeza indépendance ya Komori, ikao do vumbula, ukaya yo de exemple djo kaonesiwa, ukaya nde indépendance, ikao ikiri harumwa dunia kamili, idja irende hakayo indépendance ikao, mbese, tsinongo, mana kapvatsi indépendance yatsuki, he indépendance ikiri. Sha ngamuka indépendance ikao, indjia balbala, nyindji harumwa, mengoni mwa ze indépendance ikao, zivumbulwa harumwa ntsi kamili. Sha, mndru, ye kibinadamu, hau si ye kikomori. Beshe ka historien, beshe tsidji mndru, raia mahususu, hau tsi nini, watsi mndru djo djo areme indépendance, mana, udo binadamu hatru, onde, nde sitsongeza ora mbe, leo ridjireme fuba, wakati wa Komori. Sha ikari, voilà, sha ikari redjei, ubavuni hatru, redjei, hasiwa, hawasi, hawasi, ngaludjua rudjuse masuala. Yesi wa Komori saba hindri. Yetsongeza ukaya mimi Mkomori hindri. Voilà, enfin, djana hau leo ntsudjua, ngapvo mndru, bon, c'est du réchauffé, mais ngapvo mndru yandzi hamna publication, yamba kaya ketsu bidi ndo oneso kaya, epvanu, yentsi hatru ifanya ndrongo hindrini, sha ibidi ndo djuzisa sisi, esi rifanya yentsi hatru ndrongo hindrini, hau ngasi tayari rifanya ndrongo hindrini, ili yentsi hatru yendelee usoni. Izo ndrongo ikao ibidi sisi, leo rikentsi, ha kishababi, hau ha kiwandru ikao, ngasina maarifa, baadhi ya maarifa, rikentsi ridjo kaya, rizifikiri, rifanye bilan yahe ye indépendance, et un bilan prend en compte yahe zinu ndrongo pia ukaya, zinu zipviri nayi, zinu zipviri ndro, yapvo nari, narengeze pvanu, ili usoni horendao, rikaye, ritsidjo djuzisa. Ritsidjo djuzisa, be she hawi, mana c'est maladroitement qu'on se demande est-ce que on a bien fait ou est-ce qu'on n'a pas bien fait. Parce que wandru ngwafanya comparaison, ka, ah, non, Maurice, ala ngwao Wafarantsa. Hari ngwao Wafarantsa. Ngari ngasi harumwa mabato, ngarandzo rende. Na pvo Usama, en fait, ritso bakisha wakati ya mwele partie ya hoho, ridjo progresser mbapvi, parce que apvo ngatsongo dire redjei ipvala pvapvo. Ouais. Donc, mahadisi yakana mbabarano mwindji, hau mwavu mwelewano entre sisi wa Komori, katsamba sisi ndo waka wakati uwo, entre madhwamana, no ndro ntsi pia kwadjakana mwonano mdzima, au uoni mdzima, udai uhuru. Donc, heni mndru hakana position yahahe, mndru kwadjako kantsi wadzima wa utwalia namna ndzima. Umwandoni, raha hata ile référendum idjafanyiwa, après référendum ikondi hata wakati unu wa 75, yakandza ndro wakentsi wahadisi zaka trop tard. Radjuha rarenga uhuru, heli warenga uhuru. Yo kartsi pvanu ri discuter uhuru, rengwa ndro wa uko djarengwa ndro, ngasi huria, yo ndo muhimu, ngasi amwantsi, ngasi wo shukuria déjà, uwarenga wahundre initiative, warenga uhuru, parce que ntsi ndrongo ntiti, ntsi ndrongo kauka ntsi ulamuhe udjo pvo tasi, wabenga mihuru. Sha inu risque, inu risque, inu ndrongo zindji kao, ila mnuma, unu wadjitoa fidia, wadjitoa fidia ho wania imipaka yahe ntsi. Nari pviro pvahanu yapvo, parce que apvo kando zia, kadomba ngapvo ndrongo zindji, na pvo kano shinda ripvumbue temu muhimu yari hantsi pvanu. Donc, rirenge uhuru mwezi 6 wa juillet, wahe mwaha 75. Donc, leo mwaha 35, randzi rilo huria. Heli wewe uonao en tant qu'historien, en tant qu'historien, domaine politique déjà, ou hamwe gestion politique, ntsuvumbwa rahe maesha. Sha e gestion politique, kano ndo wandza rifanye mna bref, mna bilan mtiti. Wahe maha 45 iyo. Parce que pvanu, nanduna ele wendo, kartsufanya bilan ya hukolo, no uhuru. Parce que ukapvatsi pvahanu to fanya bilan. Hamu hukolo, kapvadjaka hindru. Karadjakana ni misomo, ni kapvatsi hata mba ndrongo yakaya. Karo ndo angalia zinu ndrongo heli zakaya, hamu wakati wa hukolo. Hata tsokana bisa ndro waraka wa, ndo ka likoli, watsoka likoli ndzima bahi wakati uwo, ndo lycée ya Moroni. Kamwe kile beshi liangi londo heli zo rasoma, kwadjaka wandru wendji waka wasoma. Donc, kartsi pvahanu djarifanye bilan, yaho wakati wa uhuru, wakati unu wa, no wakati raka ukolo. Yo kapvatsi hata namna yo kana rikentsi rifanye bilan, mana yo kapvatsi hata bilan yapvo. Yo sans appel, uhuru, wo dépasser hana ukolo. Yo kapvatsi ndrongo. Adi tsina karitsi wakati yo kana rudo fanya comparaison entre sisi masiwa rilio huria, na Maore, ilio ntsini mwahe umwendiso wa Ufarantsa. Yo kartsi yapvo tsena. Parce que yo domaine mbili tsena zilio ngasi harumwa bilan mathalani, bilan entre yahe gestion yahe zisiwa zo ziraru, randzi 75 hata idjo rena leo. Ye bilan politique, wewe en tant qu'historien, uiona uhindri ni swafi, hari djandja hamwa ye bilan yahe maesha wayo. Bah, le bilan politique, bah, ndukano, tsi buhara sha, tsi wasaya raka watsi publication ikao, mimi rahandja fanya, enfin, publication, enfin, c'est des articles, mais ho djihantsi risome wandru ikao, waritrendeya wafanya publication harumwa ye tarikhi inu, de toute façon, eka hulu wandru wangaliye no rambao état de l'art, enfin, la littérature historique, yahe wakati uwo, c'est très noir, en fait, pour utiliser le mot. Et zinadjisiwa, ye bilan yahe siasa inadjisiwa haku ngarambao hende un état mort-né, une histoire politique mouvementée, enfin, des cascades de coups d'État, le royaume des mercenaires. Enfin, pour ne citer que ça, hotso citer izo bahi. Enfin, kabla ndzo angalie, ye tarikhi yandzi harumwa wakati heni kalima, ngalitsingo ni sokaya, inadjisi ye e bilan yahe ya siasa ukaya zipviri nayi. Sha, e daraja uka, nde mana uka hino wakati ngamsimbi ondro ukaya, narudo tafsiri le kalima rangu, heri vumbuwe, epva ngarifanya ngo hindri, parce que i maana, wandru wendji, ma historiens, hau ma chercheurs, hau wandru waka wandziha harumwa e tarikhi iyo, wandisa, harumwa, wandisa namna ukaya, ngwafikiri ukaya, enfin, e considération wairenga ndo ukaya, e indépendance, c'était voué à l'échec, en fait. Alors que c'est faux, en fait. Kapvatsi namna mndru udjo djuwa, leo ramba ukaya, pvanu maudu, hini ndrongoo rifanya na, c'est bahi. On se résout à un fatalisme, ngarindjia harumwa umaskini wa roho, ukaya, bahi, si, bahi, sarifu, sarifu, karisina, si mkomori kafa microbe, si, bahi, karisina maana. Alors que c'est faux. Wandru, dans les années 60, wandru, mashababi, ikao ngwawanyao indépendance ya Komori, ngwaaminio ukaya ila nde ndzia rabidi ripvire, na ngaridjo endelea ndro, na ngaridjo waswili ndro. Waka waamini zinu waka ufanya, nde zatsongeza zaswibu. Sha, si ma historiens wa leo, wadja wangwandzihao ukaya, c'était voué à l'échec, c'était un État mort-né, c'était annoncé, c'était un leurre en fait, alors que c'est faux en fait. C'est archi faux. Moi, je considère que, enfin, ngamwamini ukaya, e indépendance ya Komori, owandru waka uirenga, wakana uamini wahao, wakana uaminifu wahao ukaya zinu ngazidjo pvira ndro. Apvenge, e bilan, ridjo ifanya leo ndo ukaya, ezindrongoo ikao zidjiri wakati uwo, bwese wo unayi, ngwadjo subutu ya vumbuwe ndo ukaya, pvafanyiha mkataniho mwindji, pvafanyiha rupture zindji entre heni régime yahadja. C'est-à-dire que pvanu, enfin, Farantsa, na so vumbuwa ihoriliyo hau wandzani watru wa karibu, ukaya, pvwandzihwa ndrongoo zindji ukaya, ngapvo cinquième République, pvwaka avant cinquième République, pvwaka quatrième République. E harumwa heni ba période yapvo, ka maraisi wendji, sha emana wao wafanya ukaya inu cinquième, quatrième République inu, nde ukaya ngwa obéisseo, ngwa sujudiyo constitution ndzima muhimu ukaya inu ndeni Komori, e ze rupture ngizo zindji. Ukaya, rifanye indépendance, pvwadja yezi ya révolution ya Ali Swalihi, pvwadja yezi ya Ahmed Abdallah ni ma mercenaires, pvwadja yezi ya Djohar, heni yezi yapvo, pvwadja heni mndru hakia mna slogan, wala heni raisi ya hadja, au heni yezi hadja, ngetsi wonkana mbina wa kihao. Wa kihao yo. Wa kihao. Yo, ngu wa kihao, ukaya kwatsuangalia hata, odingoni waono ukaya, epvale zadjiri hula hindri za, si, et comme si ma historien, enfin, la première phrase qu'on lit en tant qu'historien, c'est que l'histoire nous apprend à pas récidiver. Ukaya histoire nge risomesao, ritsido rendjeza, tsido rendjeza zila zapvira, ikarambe zapvira, nde zapvira hauyi, hauyi, hau, nini, ukaya rofanya bilan, ça sert à ça. Na pvo Komori, bon, ze rupture zikaya, ukatifu uka haudziro mana, ngadjoka ya pvakaya izinu, izi mapinduzi, ya tihadamu zindji, sha ngapvo tsena yokaya, heni mndru yahadja, ngutsungo, ola révolution, ola mercenaire, ola djamba démocratie, on se la démocratie, ya pvahanga sarma émergence, enfin, des mots, ikao, makalima ikao katsina tafsiri muhimu kaya nge, nandzi hau kaya pvanu ngasi pvanu, ngarendao pvanu. Donc, mimi yo nde bilan ikao ngamfanyo kaya, ngaritsungo ngenshi, ya, bahi yaweza kweli na pvanu, zinu ionesa ukaya ngasi harumwa révolution. Sha, mana révolution, tsi mpaka révolution ndjema hau mbi. Sha ngasi harumwa révolution, mana, qu'est-ce qui caractérise une révolution ? C'est la rupture, en fait. Ukaya, rihantsi ila, table rase, ngarendo harumwa ndrongoo zindrwadjina. Bahi ngasi Komori. Inconsciemment, heni usiku ngasi harumwa révolution ndrwadjina. Sha, c'est pas une révolution du peuple. Alors que izo ndizo zabidi ikaye ukaya, e révolution isubu yo ndo ukaya irengwa no wanantsi ukaya ngari changeo martaba mandrwadjina ngari ndini. Sha révolution sidi yo ngiyo révolution ya baadhi ya wandru watiti ikao ndo walo pvo dju warirumao, wafanyao ndrongoo ili wadjihupviye, hena eka tsi le wandru hamwe bilan politique wo uonesao, i madhwamana, uze sirikali zatrende, randzi wakati wa Ahmed Abdallah, kandzi wakati wa Ali Swalihi, Ahmed Abdallah, Djohar, Taki, Azali, Sambi, Ikililu, na apvaha Azali. Donc, wandru wao wontsi pia, hayina mndru hakana déjà umbinao hahe wa urume yezi. Sha harumwa tsena umbinao hindru, hakana mbina wa kihahe wa uruma yezi, sha ye makalima au wo mwendo wakana kudjakana fasiri, kudjakana faliki. Donc, Mungu tsungo djuha mathalani leo, hamba leo ngarifanyo, ngari mtsungo towa makalima djau, au politiki ya namna djau sha ketsina mshindzi. Ngikapvatsi mshindzi ulio pvala kana ndrongoo wadjunda makati, wandru wambe kana woyi ha échoué, woyi ha réussi, mathalani helile. Donc, Mungu tsungo djuha leo hafanya mba ndrongoo ikiri, kedjakiri bahi. Wala hadja hamba limi ngamdzo nifanye ndrongoo fulani, ikiri kedjakiri bahi. Donc, kapvatsi mshindzi, yo kana rishinde ri mesurer kana woyi hakana ndrongoo za kobedi zende. Au ngasina mshindzi wa kisharia ridjo kana ngari obéissé ha sharia fulani, au ha vision fulani. Donc, est-ce que izo ndizo nelewa mimi, ukana izo ndizo za ripuzi za kisiasa? C'est des visions, ukana ngasina mshindzi, kangu défini à la lettre. Namtsoka nga exemple, mathalan, tsika motro wakati wa marehemu Taki, sha tsiko dishi, hata pvandru tsodo djuha rehemani, rehemani. Ye est-ce que Taki pvahe hakana mshindzi wahe rehemani yahahe? Parce que kana ndo angalia, e rehemani nge fanone émergence ya Azali. Donc, kalima. Sha kalitsina mshindzi. Sijua ka ngonelewa. Kalitsina mshindzi, c'est-à-dire mndru enda hata yezi, mathalani, katsomba Azali haroha, ntsudjua maha mingapvi haroha. Sha kana udjua rambe kana ha échoué. Au rambe kana ha réussi, parce que kalitsina ye umshindzi. Est-ce que yo ndi heli mi nelewao kana yo ndi heli vumbwa we échec politique swafi yahe bila he maha yinu hata yonda échec politique? Est-ce que ndi yo ndi absence kana kapvatsi mshindzi? Na ngapvo iyo, ngapvo yezi ikao isana ihantsi mshindzi, ikao, bon, yezi Ali Swalihi, wafanya, hakana, pvenge, raha, rendja ndjia, kano ndjia harumwa, ukamwi, hau kambi, sha, hakana mshindzi, hakana fikira ukaya ngarendao pvanu hata pvanu. Bon, kadja hundra shabaha yazifanya, hau, je sais pas, bon gré mal gré, hau heureusement malheureusement, je sais pas, he namna mndru adjo dji positionner, sha en tout cas kadja zifanya, izo, yo nde bahati mbi yaihundra, sho nde bahati ndjema yaihundra tsena, na hantsi ndo diwaza mana, bahati ndjema yaihundra, ndapvo yatsuhundre shabaha yozifanya, bese kazifanya, dju kazifanya nayi, leo ridjo dja ridjo mrema, she mana wendji leo wahupvia wa Ali Swalihi ndo kaya, kadja hundra ye shabaha yoendelea hata yafanye ze ndrongoo ikao haka uzifikiri. Itsongeza leo, wanu ngwamka, djo ka haswibu, djo ka hafanya djau, karitsudjua. Mbuka no, si wasaya mbuka tsudjua, sha omwe hakana mshindzi. Apvo yeye hakana mshindzi. Voilà, au moins yeye hakana umshindzi, hakana fikira ukaya ngarendo pvanu hata pvanu. Sha amfikiri tsena i daraja ya pvili, kao ngaridjo iremeya hosoni mwa ye mishindzi kao italiwana no Wakomori. Harumwa inu rambao ye bilan, ndo ukaya kapvadjafanywa msomo, ili mwana Mkomori yadjisome, yadjuwe ye mndru hindri. Kapvatsi mndru Mkomori leo yadjidjuwao. Karitsudjidjuwa leo, ngaridjudjuwa, wasaya wadjuwao, ndo karidja, pvaha mndru adja djusa maswali, pvanu mi mndru hindri, mndru andiso ndjini, andiso djuzisa, hauziso wazee, hasomo, habua hula, hadjusa zila, hasomo wana ndrongoo. Sha hata, si wandru ikao hata tarehi yahatru karitsuisoma Komori, yapvo si wandru hindri. Ye, napvo, bapvuni mwa yapvo, si wenyi ukantsi rambukaya, hodjuwe hwendao, ngebidi udjuwe huliyo. Mndru hindri, mndru hima hapvembeza, enfin, ntsudjuwa katsi dio, tsanganya makalima, mais ngapvo izo, makalima yo ngariyambao, izo, yo makalima ya Shikomori. Sha karitsudjuwe fasiriwa yapvo. Enfin, izo ndrongoo ikao ziripuziza shi Wakomori, ndo ukaya enfin, karidjamba karidjasoma, tsongo karidjasoma ustaarabu. Sha karidjasoma sisi Wakomori si wandru hindrini, rangu mo likoli, yo ukaya, essence yo ukaya, ye mndru Mkomori, ye mbwana yahaho hindri, ye mndru Mkomori hula ndahupvi, hupvwa ndahupvi, heni mndru leo ngu zingwavura hula, na hadjitina origine zahe, wala nge tsidji mdahupvi masaha, wala hala tsidji ndahupvi. Bon, voilà. Fikiri yo mengo, yo nde ndrongoo ikao ziripuziza, yabidi ukaya rikentsi, rizifikiri, ritafauti baina yahatru na mndru mdrwadjina, au baina yahatru, ridjuwe ezi ritsanganyao sisi na wandru wandrwadjina, ne ezi ritafauti yo sisi na wandru wandrwadjina. Donc voilà, ngapvo iyo, na inu ravumbwa handani. Na inu ravumbwa handani yahe. Ko taharitsi mélanger ze bilan ya kisiasa. Est-ce que heli konti, voilà, heli konti leo kisharia, mathalan heli kisharia kawe, au mbanu su be serjo, mbanu su ya mshindzi, ilio randzi mwaha 2001, 2001. Hamwe constitution yimeni yinu yako zalisa ye Union des Comores. Est-ce que ngapvo hamwe mbanu su ya mshindzi, kaunge tsunge daheni mwaha, wafanya uchange, heni wakati wafanya changement ya référendum, wafanya référendum ya uchange constitution, nge tsungo puzi za hamba. Est-ce que mshindzi unu rulo no randzi 2001, ngo ni saumba ndrongo kana mkini rendele rifuzu harumwa mshindzi unu? Mana rikando hangalia, mshindzi unu hantsiwa 2001, udjo badiliwa 2009, udjo badiliwa 2018. C'est-à-dire, hena wakati ngatsungo puzane. 2019, voilà, 2019, je pense. 2019 wala 2018. 2018, je sais pas. Ouais. Wakati ngondo haraka. Ouais, ouais. Est-ce que wewe ngono, mbandro ngo kana mkini shabe sere ndarifuzu hamwe ndinu, au ngotsaho, wono kana bese ngapvo vuvandwa djine ya kisiasa yo balienzi? Mi ngamfikiri ukaya isharia shiliyo leo mi ntsushi amini hata. Ntsushi amini hata ukaya rambo ukaya ngasi harumwa union, na pvo iza kweli ndo ukaya ngasi harumwa u séparatisme wa kweli, ngasi harumwa mkhtalifiano wa kweli. Ne dalili yonesao iyo ndo ukaya leo, yeka Mwali warenge yezi, mi tsudjuwa katsi ndo bahati ya unu sindri, tsika Mwali wakati wa yezi ya hao. Enfin, tatsani weshi ya tamso fanya za amalgame yezi ya hao. Yedi le kalima la kaya, nde ya hatru, nde hazi hatru, nde hazi ya hatru. Apvo kawe Mngazidja Mndzuwani wote dekina, enfin. Tu vois, wakati wendji ngapvo wafanyo kibetizi, sha hata sisi, wakati kao sisi ngari shangayao karishi hata tsa mndru kutsungo zamba, apvatsu no kamndru havenzo, ka nde yezi ya Ndzuwani, ayi nde ya Mwali, nde ya nini. Rangu, ele kalima ladja wakati uyo, yo nge tsingonesa dalili ukaya ntsi nde namna yabidi rikaye, ntsi nde namna yabidi rienshi. Apvo ngwa Mwali ngwadjo dja wambe ukaya. Sha, eka tsi nde namna iyo, yaka pvatsi Mwali yadjo henda hata ya hundre, izo ndrabo. Izo ndrabo, emana, ngamfikiri ukaya, eka pvwadja mndru amwesheleyo wakati, ama nizo amba, rika wanazidjana sha ngapvo dhwamana, ikao Mkomori wa Shimwali, ntsumwesheleya le dzina. Sha ngamfikiri ukaya, mengoni mwa wandru ikao wakati, mba kofikiri ukaya, c'était des présidentiables, pardon. Ukaya wandru ikao wadjo shinda hata wayirume, wadjo shinda wavotiwa nini. Ngamfikiri, mathalan, ngamtsuangalia. Beshe wo Mndzuwani, sha Sambi leo, mtsoingi harumwa prison. Sha wo mengoni mwa wandru ikao yihandzi wa Komori, hata hususwani Ngazidja, fikiri Ngazidja Sambi heno wakati adjo tiliwa ngudjo. Enfin, sha, yo daraja ikao si wasaya mndru ngudjiviwa, yaonese ukaya, au moins, kapvatsi ukutuzi ukaya, ngarivote mwana hatru, beshe wo ngu harumwa idaraja Komori pia, heni si wangapvo ukutuzi. Sha yo mahala pia ziheya. Ziheya, maudu kangapvo voti, ka François Hollande hadjiprésenter Farantsa, yo swiri, ngutsodjo voti wandru ho mdjini hao, iho yazaliwa. Izo ndrongoo ikao ngazinyeshiyo rangu ubinadamu uliyo, kazina uparo roha. C'est-à-dire que beshe mndru katsu, sha mndru kutsodjo ona uka wangu ifano nami mbapvi ngasina mbano wetse inu yaritsanganya, ukaya, wala ukaribu, ukaya rilawa pvadzima. Sa, izo ndrongoo ikao, sha ketsubidi uka iyo nde ndrongoo ikao ngesababishao sontsi pia, mndru yadjitamke, ukaya mndru yadjitamka bo imo mdjini hatru, wo imo mrani hatru, wo imo mwe région, le bavu la hatru. Donc voilà. Apvenge, ho vumbuwa i constitution iyo leo, mi mengoni mwa wandru ikao ngamfikiri ukaya constitution, Azali eheli yadjitamuku yo ndo ukaya, justement, baada ika mbi nge bidi yo ribadili. Bon, yabadiliwa, mndru katsushinda ya ivembeya, bon, mi tsi constitutionnaliste, donc ntsu ivembeya he daraja ya makalima ya haki, au ya droit, ya nini, ngamvumbuo ndrongoo za kitarehi ukaya, en tout cas, ye histoire, même si c'est de l'histoire présente, hein, ye dalili rizo no leo ndo ukaya, karitsi harumwa wa amani, karitsi harumwa amani wa kweli, leo ngasi harumwa istiklali, ibidi ridjiviwe, atsi ngono ukaya ngapvo mabeni, atsi ngo pveza wanadamu, hari wafungwa, hau wafanya sijui ndrini, mndru katsudjuwa za habari ndrini, bon, ngapvo izo. Izo, si, yo nde dalili ya mwando, tsi ngono ukaya, karidja swiburaha, enfin, karidja swibu dans un plan purement politique, uka karidja sa raparisa ye formule yabidi ikao iritsanganye rike wandru wadzima, na bese huka rike wandru wadzima, bo subuti rambe zitsodjiri. Sha ye, eze fadhi ngizo zindji, uka zinu kazamba, zinu kazamba, kawatsi mndru subuti ambe za haki, hau za nini. Bese, enfin, milioni se mndru wake mndru mdjewiri, asubuti ambe, kaya pvanu, kari kazitsondelea ndro, ni wandru wa ndrabo, ni wa kweli, ni hindri, sha ngapvo mdjihupviyo, nongo ngapvo baadhi wasaya, watsodjiparisa harumwa zo ndrongoo izo, rehe daula ya haki, rehe daula ilo harumwa ye daula. Ngamina suala mtiti. Est-ce que ezinu zo, butala zinu ziliyo randzi ze zindji zirapvira, sumbe ezinu, sha pvo nga, ngwezele zizo ntsi pia zapvira. Est-ce que inu ketsi ukana mathalani, e classe politique uyo yahe ntsi, ketsi renouveler randzi 75 ans, hata ngatsongo parisa presque les mêmes têtes, même génération, presque même génération. Randzi wandru waruma wakati wa Ali Swalihi, wakati wa Ahmed Abdallah, wakati wa Djohar Taki, Azali, Sambi, Kililu, hata pvaha Azali tsena. Est-ce que iyo tsi nde problème iliyo Komori, kana kapvatsi renouvellement ya génération? Sha ngatsongo parisa presque la même génération qui dirige le pays. Est-ce que iyo tsi nde ilo na udziro kana wandru wantsu balia ze mahuluku za kihao, za wendesa ezra ndzema haila, wandzo wazirumia apvaha, kawe dunia ibadili, ngapvo mwendo mndru adjini, ngapvo woni mndru adjini. C'est-à-dire, est-ce que ntsi nde rizo revesha wo tsena? Kana wandru wala wawo, he génération ya trende, yatsu réussi politiquement ni mndru, parce que wanu, rakala na mwanongo za husu bilan social, politiquement, yatsu réussi. Est-ce que ntsi nde rizo revesha wo tsena? Kana kapvatsi renouvellement, mndru tsongo parisa wandru wala nda wawo. Ouais, ouais, non, mais ngapvo iyo, sha ye futi ya ndo, enfin, ye ikhtilafu ya ndo, yaho watsoandza warohi, yaho watsosubuti wandjia, yaho watsoshinda wandjia, mana mbese ngapvo wadjo handza, sha mbese kwatsosubuti, kwatsoshinda. Par exemple, kamwe ngodjo harumwa e daraja ya he tarehi, ngapvo wandru wambao ukaya, dans les années 60, 70, ngapvo wambao ukaya, pvwakaya génération zindji, kaya la première génération politique, deuxième génération, troisième génération. Mais qu'est-ce qu'on entend par génération ? Est-ce que génération, on l'entend en termes ya he maha, ya he âge, ukaya ingena maha 10, une génération ndo djina, hau dans le sens politique, génération, c'est les idées qui se renouvellent. Politique, kana wakuru ma période ndzima, au wa émerger wakati udzima, wa mtu amba jeshi Komori wandja mtsandzani wakati udzima. Reka wakana maha madzima, reka maha madzima. Sha wandja mtsandzani wakati udzima, au warumu, wandiso ruma période ndzima. Yudu pvanu nzo, est-ce que wo ngwambo kana bese problème yasi ritsondjia, au ndo shababi watsondza wandjie, au wandjia, he enzi ya wo, wandru duhazi walo yapvo waka, walo ninyo kwatsu badili mono mndru adjini. Bese, est-ce que ndiyo ilo problème, est-ce que ndo kana kwatsundjia, au ngwandjiao he tartibu, wandru duhazi wasa watsenga, au enzi ya wandru duhazi wasa waitsenga kana, na mndru narume, sha narume he kiasi inu. Reka pvatsi mndru nyedja na undjio, ubalo fikira nyumeni. Sha ngutsungo diha ende, hamba ye fikira ya kanu wazee, nda inu. Nafikiri udzi ngo yapvo kaya, hurumia likalima la leo, kaya kapvatsi uhuru. Si wa Komori ha binafsi hatru, kapvatsi uhuru, kapvatsi mndru yarenga uhuru wahe, uhusiana no wa mzaya. Attention, mndru atsodja mkano ha, mkatsutsaha wandru kaya mndru ado hitalifa mndru ya puzi wo wa mzaya. Non, tsi nda izo. Uhuru wa maoni, kaya mndru ya uhuru wa maoni. Lasar madaraja yo kaya. Voilà. Voilà, kaya si wandru kaya, leo ngadjo shinda ridjifikiri namna ndo djina, mana ngasi harumwa daraja ndo djina, ngasi harumwa dunia ndo djina, ikao tsi nde dunia owarizaya wayenshi. Osi weni, wakati osomesa owarizaya, ukaya, tsi mpaka ngari wasomesa o informatique, ukaya pvanu mndru cliquer pvanu hafanya djao, sha ri wasomesa ukaya pvanu zinu ngozi badiliha. Pvanu ukaya, ngapvo ze ndzaya, wanu ngona ndzaya, eni mndru yaredjei, yadjwandza yafanye mbano ngo, ngutsi ngopveza hashemeza, hamba ukaya, ngasi wahara tsena, ohufa. Ndese nge bidi yo, wake révolution ya kweli, ukaya wandru wakubali, neka pvange bidi yo rife wendji he nusu, mbapvi titi wadjo baki wabaki, sha he ngawe tayari, Msamu ngawe tayari, mimi ngami tayari, Mtsudjuwa ngami tayari. Donc voilà, ngapvo iyo. En vérité, kaya, bese ye, nge bidi yo pvafanyishiha révolution ya kweli, mana révolution yafanyishiha ya Ali Swalihi, révolution ya élite, révolution kao wenyi siasa wayambia wenyi ntsi ukaya nge bidi yo fanye djao. Sha kara haka pvwadja révolution Komori ka o wenye ntsi wadjuha, wamba ukaya asha, leo ngarandzo rifanye djau. Inu wakati wadjuha wamba nongo, mba vititi, ngetsu wadi, wafanya hamna bunduki, wandru wa, awe mkanodjo walaumu, kaya mana mwisa hata mimi nde wa mwando nadjo rambi ntawe. Sha mkanodjo walaumu kaya wesha bunduki warambi wenzao. Sha mwisa yo nde ya rita ukaya ngapvo usuja ukaya mimi, ngamtruye damu yahangu ili owadjo baki waendelee maendeleo ya ndini. Katsi mpaka damu, sha ndo ukaya, ritrende ukaya, ngabidi wabadili he fikira, na iyo ngebidiyo ifanyishihe daraja indji. Kanodjuwa ribadili fikira, ritsopvisa rihepvo djuwa la directement, enfin, ngedjo mkini haikiri, sha wakati mwindji fikira ho badili ngebidiyo ido heya, ibidiyo ido heya hambapvi hambapvi. Sha rangu hata sisi, ritsoshinda rabadili fikira ukaya pvanu ngebidiyo rinone namnadje, pvanu ngebidiyo rione essence ya heze priorité zahatru ukaya, mbanu ngurandza wa mwando nda inu, ya pvili nda inu, ya, sha hari sungo tsanganya rifanya le pilau, ribani, ribihanya, bihanya, heni mbanu ngo ya hadja ritriya pvala, ritriya pvala, ritsanganyi hari. Donc voilà, ngapvo iyo, mfikiri ukaya mengoni mwe ndrongoo ikao ziritsaliana si wa Komori. Ukaya karitsushinda rapvembeya radjuwa ze fikira. Ali Swalihi, mathalan, mana, mvu Ali Swalihi wakati mwindji mana, misomo yangu mwindji ngami harumwa, ngamtsaho nimrambuwe ze fikira zahe. Ali Swalihi, mathalan, izo ndrabo, woyi mndru wa ada, woyi, kapvatsi mndru yarumiye ada, wakati mwindji hana Ali Swalihi. Ali Swalihi hasaidiya wandru wendji wa kufanya ze ada. Ali Swalihi harumwa yezi yahe, ngapvo wamba uka kaya kuhandze ada, hakuyandza, kaya kureme ada, hakurema namna ya ada ya kufanyishiha. Sha tsi nde ada wiyo, djapvo ka kadjarema Usilamu, hakaurema e namna Usilamu wakaurumishiha, namna, enfin, namna wandru wakaurumiya Usilamu. Namna wandru wadjina wakaurumiya Usilamu ili wakaye ndro. Donc, hakaurumia namna iyo. Donc, si leo, ngebidi pvatsu relewe ukaya ngebidi mndru ya Mkomori yakena ye fierté yahe yadjiviwe. Sha mi mndru. Bese eka ngasi, ndasi na wadjeni, wadjodjuwa ridziheze mbi zahatru. Sha kari ndo subuti rambiliano, kazi no kazi pvirano, rilawe no kaya mdjomba wangu hamba nivoti woyi, mbaba wangu hamba nivoti woyi, ba ngamdjo fanyiwa djau wakati iyo, ndapvo ridjo baswauha, ridjo kana bahati yokaya yentsi yahatru indjie harumwa uhuru wa kweli, no uhuru ngebidiyo uhuru wa nafsi, uhuru wa usuja, uhuru wa kibinadamu ya Mkomori, ili eka heni Mkomori nge harumwa uhuru, ndedjo tsongeza pvatsu karitsanganya pvwadzima, baada ngasi wa uhuru sontsi pia, rinike yentsi yahatru, rinike daula yahatru uhuru wa kweli. Ya harumwa karidondja mu upande wa himaesha, ni msomo, au no mwendeleo usoni. Wewe ngo no kudjofanya bilan ndeni swafi. Tsoka bilan wambe ukana, waka ngapvo amélioration par rapport no kolo, yo ngaridjoka ngapvo amélioration. Heli wewe uona we bilan hindeni swafi. Parce que karidjakana matwabibu wendji, ngasina matwabibu wendji apvaha. Karidjakana wandru wasoma wendji, ngasina wandru wasoma wendji. Karidjakana ndrongoo zindji za raripuziza, kotsongeza riambe kana ngebidi rike huru, parce que karitsina zindrongoo zinu, ridjibaliye si wasi. Leo presque ngasina zindrongoo izo. Ngasina apvo avantages zindji kao ngasina dju apvaha zi dépasse largement wakati raka mokolo. Sha ewe yo ngofanyo bilan ndi, parce que karilo angalia ngasina zindrongoo zontsi pia. Sha ngasi amba karitimiza. Mana ngarisongo djuha, ngarisoma pvondze, na pvala ngasina wandru wasoma. Wabidi warisomese, ngaridjo risoma pvondze. Ngasina wawade, ngaridjuha rendo pvondze, rende radjitwabibu, na pvo ngapvo matwabibu wendji, walo pvontsi dju. Ngasina ndrongoo zindji kao, ngizo pvontsi dju, sha karitsu zundra faida. Ngaridjuha riroha. Epvanu, wewe bilan udjifanya dja mwe maesha no mwendeleo usoni. Sachant que ngapvo bilan ilo positif, mimi bilan ngifanyo déjà. Amfikiri, i bilan ngedjo bidi ke positif, mais indirectement, ukaya, karino djuwa risababishe hau ritsanganye ne daula yahatru, ukaya wafanye nini. Leo eka hufanya daraja za msomo, eka tsifanya daraja za msomo, yo daraja zangu binafsi, nadjiamini ukaya ndo msomo nabidi nufanye. Sha i daula kedjanisoma ukaya ibidi ufanye ndrongoo kadha, mana ngodjo faidishe ntsi yahangu, ntsi yahaho, ye daula kedjanika daraja ukaya mimi, bon, kana u niya opvahanu mdru yaliya. Sha, mathalan, yamtsongorenga ye exemple yahangu. Rangu nilo motro, ntsosoma harumwa likoli za malipvo. Ndjasoma harumwa likoli ya daula. Mathalan, enfin, ngamvu mbwe zahangu bahi, mi tsihundre bac yahangu Komori, tsiko udja Farantsa. Sha, misomo nifanya pia tsika ulipva. Heno, yani mwezi nilipve, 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 he nisome. Mathalan, bon, c'est izo pia, mathalan, inconsciemment, ngetsongezao mdru yatsike na usudja wa hukomori ukaya mi tsisome, sio beshe mimi, hangu djunga mi tsiho. Heni mdru wendji, ngapvo wapvira hamwe ze public, ngapvo wapvira hamwe ze privé, djuha, djo pvondze katsi mdru washashi walo na bourse wasoma pvondze. Sha mdru kasa mdru wasoma, waredjei pvo ntsi dju, ngapvo mafundi, ngapvo matwabibu, ngapvo djau, ngapvo djau na djau, ngapvo matechnicien, ngapvo djau. Izo habari ndrini ze ndrongoo zitso hendeka wandru wo ngwao pvo ntsi dju. Wandru wendji ngwaredjei. Ngwasoma ngwatsongo bakisha hunu, bakisha pvondze. Sha ngapvo waredjei wendji. Wontsi pia ngwao pvo ntsi dju. Ye namnadje ze habari nda taba hao walo pvo ntsi dju. Ze ndrongoo izo tsoshinda zabadili. Eshipu zawo hindri ni harumwa e domaine iyo. Fikiri parce que kapvatsi mkontsi wa kweli utartibisha uzo ndrongoo izo pia, eka huredjei, eka wendji wasoma waredjei, eka huredjei, bon, ngapvo ye fierté ukaya husomo, sha ngapvo eza mwando ukaya emana wasoma, uonese o ujuzi wa usoma, usomese, kama ushinda usomese, sha tsena uhundre maesha. Izo nde za mwando, ngarisomao he maesha, mdru yakena maesha bora, mdru yakena maesha ya baswauha, ya uka iziti. Nde mana nakaonesa exemple ukaya i daula ketsusomesa wo wana. Katsamba ketsusomesa, tsi mpaka ukaya tsibaliwa, tsile tsi hantsi harumwa eba ya daula ukaya soma bure, ngambuka nde tsuonesa ukaya pvanu, we mwana mkomori, bidi uka kahende hata usome, uredjei, udjo faidishe namna kadha. Ngapvo tsena, ikao zo ndrongoo zaripvuziza ndo ukaya, sontsi pia, heni mdru wa washashi, ukaya heni mdru ngudjitsauliyo, kapvatsi inu rambwao orientation, ukaya ripvuziziana no wandru kadha, ngibidi rifanye ndrongoo kadha, ripvuziziana. Bon, wakati unu mwindji, apvaha ndapvo zifanyishihao, sha ngazifanyishihao namnadje, zifanyishihao namna ya formation. Hata, bon, c'est un moindre mal, en fait, unu, heni wakati wala utsungo nda harumwa formation djinda hupvi, bon, mais ça, c'est, yo tsi volonté yaho e daula Komori, yo volonté yahe zentsi kamili, pvanu ngasi harumwa mondialisation, donc zentsi kamili izo ngebidiyo wandji. Pvanu izo mi ngamwelewa. Izo ngamwelewa. She de mana mbuka. Kasonge exemple, mathalani ya twabibu. Imatwabibu ngwao, ze lapitali entre guillemets, ngizo. Sha kapva, ngapvo mbadezi, ngo mbade kazo zodja zidépasse mndru, sha ngapvo mbade ka mndru na mastaanjabu, kana mndru ndo pvondze ngende yazihiriwa. Mbade ka mndru adja zitraité pvontsi dju, mndru atsoziparisa u traitement, sha surtout dju he ubali wandru pvondze. Wana ndrongo watiti, watiti, watiti. Atsokore exemple yaho nono. Mndru nguko obligé yende pvondze, mana kapvatsi. Kapvatsi lapitali, ba, tsamba ngapvo lapitali, sha entre guillemets, ze lapitali ngizo sha ngizo hama huru abu. Na twabibu ngwao sha kwatsina zombo zo rumia. Ma, ze lapitali ngizo sha kapvatsi zombo zo rumia, zo wonesa wandru. Mathalan soma kapvatsi scanner, kapvatsi sha, ndrongo tsala watiti. Kana ngwatsongoza mndru ngudjuho haroha. Ize bari nizo ndrongo izo zidjiriyo, na wanga sino wandru. Wandru wo kutsudo wazubu. Sha wandru ngwao, ze bari nizo djuhawa, hata pvahari, tsushinda rakantsi radjimiliki, radjizihiri, kanga si wawade, radjisomesa, he kiasi tosha. Est-ce que yo foti yahe mwanadamu waye, citoyen? Ye kapvatsi pari yahe sirikali ilo yapvo. Kana sirikali yabidi yawahe lapitali, sirikali yabidi yanike mvu lapitali, mathalan helila. Itsongoza hata pvahari, djuhawa renda pvondze re soma. Yapvo hudja, yapvo mze hudja nele djawabu, mana beshe misomo ngiyo, beshe mndru hasomo sha, eka kutsina eze swilaha zo tsongeza ufanye ili utiye daraja misomo, utiye weuni, e misomo waifanya pvo, c'est un peu voué à l'échec, en fait. Kaya, eka we twabibu, na usamba ye exemple we towa, eka we twabibu, uredjei Komori, ngatsoka leo, mathalan, i daraja ho twabibu, wakati mwindji ngendeo harumwa zombo, eka we twabibu, kutsina zombo, zabidi ufanye utwabibu wahaho, yapvo ngawe harumwa udziro, ngapvo tsena, namna ikao, Kapvatsi volonté ya politique ya kweli ya organisation kaya rirohe harumwa ze ndrongoo zinu. Hini wakati mbese, wakati ngamroho mbapvi harumwa ye sujet ili nionese ha uraji, mais mi tsika Komori, tsihali pvanu tsifanya muda mwindji, tsibaki ho muda mwindji, mezi mindji. Tsiono, heni mndru yaremwa ni madumbi, tsungo pveza harenge avion hende Dar es Salaam, apvaha lirende ha, yo nde rende ha normal, ukaya ndini. Par exemple, ngapvo iyo. Apvaha naritsuhamba ka, ok, ngwendo Dar es Salaam, mana matwabibu wa Komori kwatsina ze moyens, hau kwatsina utala, hau ndini, bon. Hini ndrongoo djo kwandza mndru yambe na zambi. Sha, isi daula Komori, kapvatsi namna yoshinda rikentsi rifikiri ukaya ndanyi. Pvanu hini wakati wana Komori wasonga wandjula mali webe ha Dar es Salaam. Ye daula Komori ngwahundru hindri. Kwatsuhundra hata ndrongoo. Mathalan, ikasi dja ze namna iyo, wandru udjo kantsi wambe kayushiya, bo, wandru wa Dar es Salaam, o président Dar es Salaam, bo Dar es Salaam, bo Dar es Salaam, ntsoishiye. Pvanu, sisi ngarihuvisha o ma client. Ma client beshi, mana o ma client beshi wandru walo wadi sha o ma client, mana o Dar es Salaam, mana warenga, ngwarenga o mapesa. Sha, o mredjei wahatru, enfin, au retour, ngarandzao ndrongoo kadha, ukana ndzo mna pourcentage. Ngadjo ndo mbesha no wandru, mwedja mwangalia, sha ngandzo mna, mathalani, zinu kauzofanyishiha harumwa daula, enfin, harumwa zentsi kamili. Sha, nde mana mbukaya, ngapvo izo tsena za ripuziza. De mkontsi, bo fikiri ukaya, e namna ridjo kwendelea usoni ndini, he namna ridjo kufanya matwabibu wahatru, hotso baki harumwa utwabibu, hau wana hatru wasoma, washinde waonese ujuzi tale wahao, zo kazitsi. Wala wabaki, nda izo kaya, bon, ngapvo tsena, yo kaya, mathalan, kana udjwa rireme. Ila shombo, ila shombo baye. Itruha. Ngasudjo ku Shende, shende. Aya, bo naritsu. Abo. Miritsa usiku mradji, neri. Na mwese tsono hama ngapvo wandru usa masuala yapvo. Ah, sha yo keno mi telefoni yangu keno shinda tena. Mi mara itsi djo vira pvo idji zime. Ouais, ok. Non, mais, nga vyo sana rifanye mpango wa hundra djine, katsoka nofanya direct, sha ritriye vidéo directement harumwa page, bisi dia djoka, ok, djoka actuali. Ah, vas-y, ça marche. Sha yo, déjà ndo tso shila marahaba wa undeze nafasi. Samaha, ze wakati rakandza rilance live, ratsuko shinda raparisa ye tartibu, hata bara ko djafanye pa live ya nyumeni inu. Nombo shani marahaba, nomba kaunu mwando wa live bese zidjoka zindrwa djini, mifumo idjao, zentsu zidjao. Mwambia kanga zidjoka structuré raha neza leo, mana eza leo zikana udziro, zikana udziro kiasi tosha, na ukana rendez-vous, bese ngadjoka wakati, rihadisi, ndasina usambi na nkili. Riparise, ri aborder ze thèmes ratsuwa razi aborder leo, parce que leo tsukandza rifanye test, rione heli mpango djoko dokaya. Ripvehe vidéo, bese idjoka séparé, watsina karifanya live. En attendant, djoko do perfectionner ze live zahatru, ze mipango, djoko do la iko wandru rihadisi, mahadisi djayanu. Yapvo hata mpaka nda yapvo usiku wa sa tsena na usiku mwema wa uhuru, ni Wakomori wontsi pia, au si Wakomori wontsi pia, mana sontsi si Wakomori. Yapvo, masalam, ze djamaa pia, salama, inshallah. Uhuru. Uhuru.